aumai, sau i le mafutaga. Aumai sau i le mafutaga, mafutaga faaleagaga. Aumai sau taitai mai se agaga i le mafutaga. Aumai sau i le mafutaga. Aumai sau i le mafutaga. Mafutaga e faaleagaga. Aumai sau taitai mai se agaga i le mafutaga. E le o totoe ea nisi o lou au aiga, o i latou na e le i faaolaina, po o lou tamā, po o lou tinā, taitai mai lona lima. Aumai sau i le mafutaga. Aumai sau i le mafutaga. Mafutaga faaleagaga. Aumai sau taitai mai se agaga i le mafutaga. Matou faafetai Tama i lenei vaega o le aoauli. Auina atu le polokalame a lau fanau. Aleluia. Matou valaau tumau ia te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Ua ou tatalo ia te oe, lelei a ofua nei polokalame, valaau i lou agalelei, sisili ese i luga o upega tafailagi, agalelei i le aiga o le faatuatua, o matou o tagata vaivai. Agaga Paia, matou valaau tauina i o matou auauna faaaoga i matou le Alii e. Ia faia le mea e te finagalo i ai. Fia maia ma ni tatou tali ma ni fesili o lenei vaega o le aoauli. Faatino ai le Alii le polokalame a lau fanau. Ui mea uma i lau viiga ona o Iesu. Faafetai. Amene ma amene. Ia, faatalofa atu i le agai mai si o tatou aiga i luga o upega tafailagi. Aleluia. Ia, faatalofa atu foi i le tatou fale ualesi Global Kingdom, e le gata foi lea, ia o le Aleluia, o le faatalofa atu foi i Tutuila Amerika Samoa i sauniga o lenei Sapati. Viia le Alii, agalelei le Atua, mai ia le pai a le Atua, aemaise o Amerika, ia ma le nuu o le Waikiki Beach, Hawaii, ia faatalofa, talofa, talofa lava mo outou. Ia malo, malo le, malo le, i le faalogologo, ia malo foi galue pe afai o e tulai i se faamanatuga po o e tulai i se faamalosi i mea uma lava. Ia, ia viia le Atua. Tatou aiga o pale mai luga, viia le Alii, faamanuia atu le Atua i le agai mai. Ia, le aiga Ana Togia, talofa, talofa, talofa Ana. Talofa malo le soifua. Viia le Alii, faafetai mo mo sauniga o lenei taeao, ou te iloa ua aai ma feinu foi le manuia o le upu a le Atua. Haleluia, pei ona tatou i ai i lenei Pentekoso po o le liligi ifo o le Agaga Paia e faamanatuina pea i lea tausaga ma lea tausaga. Haleluia, i le fanau a le Atua. Talofa, nanai feagaiga, talofa, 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 viia le Alii. Ia faamanuia atu le Atua i lau susuga, malo galue pei o le aso ananafi. Haleluia, viia faamanu le suafa o le Atua e le aunoa. Ia, te ua tatou oo i le amataga o le tatou polokalame. Haleluia, ia o tatou fesili muamua. Na fasi e Tavita tali le sao po o le sese. Na fasi e Tavita le leona. Ona i ai lea o le aso na sau ai Tavita alu ma le meli ua aai ai ona matua. Na fasi e Tavita le leona. Ia ua oo i le tasi aso e sau Tavita, ia ua i ai le meli. O le fesili, sa'o pe sese? Ave le meli ai ai ona matua, sa'o pe sese? Ai ma inu e mamao le ala. Ina ua 10 minute tea ai le itula e 12 le tatou ulua'i fesili. Aleluia. Fasi a Tavita le leona matua mate a. O i le isi aso e alu atu i ai. Aleluia. E alu atu Tavita ia o Ua tupu mai ai le meli suamalie, ona alu lea ma ia. Alu lea ma ia ua ai ai ona matua, sa'o pe sese. Joe, mai se ipu vai. Mole. Sa'o pe sese. Ai ma inu e mamao le ala. Haleluia. Viia le Alii si o tatou aiga agai mai luga. Tali mai ana kolio, talofa faletua, ana kolio sese. Tali mai nanai feagaiga sa'o. Tali mai ana kolio Samasoni. E le o moomia ni tali tagata, e moomia tali mai le sa'o ma le sese. Aleluia, aleluia. Hallelujah. Follow the directions, instructions. E te mulimuli le fesili. Hallelujah. Tali le sa'o po o le se ae malo, malo le tali faalautele, tali mai Anakolio, faletua ia Anakolio mai o Tara sese. Toe tali mai ia Anakolio o Samasoni, ia lona uiga o la e ese foi le fegiga o le tali. Anatogia, teine o le Haleluia, o le telefoni o le Vainuu, sese. Haleluia. Tali mai Anatogia sese. Ia, na o teine le tali mai le tatou tali faapea, au sai i le tali ana, oi au koe oso e se koe i ngā ua e au se faifeau alii. Aleluia. Ia le Alii. Na fasi e Tavita le leona e luatuga i le isi aso, ua tupu mai ai le meli, sau loa ave i ona matua a ai ai ona matua ma lona aiga. Sa'o pe sese, o le tatou tali e sese. E, na fasi e Tavita le leona ae le i ai se meli na tupu, na o Samasoni na ia fasia. Haleluia. Na o Samasoni na ia fasia le leona ae tupu mai ai le meli. Manaia tali ia le ua mulimuli mai ia foi isi agelu tau e faasao mai le tali o ia ua tali le tatou fesili e sese. Faatalofa atu Tina Alamaia, malo le soifua. Faatalofa atu foi i le Susuga le Faatonu. Viia le Alii. Praise God. O le vai lea na iloa e Esikielu na tafe mai i totonu o le falesa, na tafe mai lalo o le malumalu, i totonu o le malumalu i lalo o le fata faitaulaga. Tafe atu lava le vai oo i le sami. O fea le sami na oo i ai tafega ia? O fea le sami na oo i ai le tafe a le vai lea na tafe mai le malumalu? Ia sa fasi foi e sa fasi e Tavita le leona ae le i sau ai ma se meli. Na fasi e Samasoni le leona sau ai ma le meli. Viia le Alii. Haleluia. Ia o le ata lena mea, viia le Atua. O le meli e aumai le mea malosi, tatou te iloa o le ata o le Agaga Paia ua sisina mai faamanuiaga a le Agaga Paia pei ona faamanatuina i le aso ananafi. Lea ua tali mai Junior ala mai ana tafe i le Eufirate. Tali mai Anatogia na tafe i le sami Metitirane. Na tafe mai le malumalu le vai i lalo le, i totonu o le malumalu i lalo o le fata. Fua atu ua gata i tapuvae, fua atu ua gata i tulivae, faagau ua i ai le sulugatiti ua aau. A o fea la le sami na tafe i ai le vai? Fai mai tafe atu a magalo le sami. I'a sa i ai ua, ua ola. Anatogia, Eufirate, Anakolio, Metitirane, Ai ma inu e mamao le ala. Tali mai Junior El Alamaia Hitekeru. Haleluia. Fai mai le Tusi Paia ua tafe atu ona ola ai le i'a sa mamate. Po o le a le pe pe mate lou olaga a tafe i ai le, le vai mai le malumalu o faamanuiaga o le Agaga Paia ua tafe atu. O le a le oona o mea te i ai e faamanuia le Atua. Tali mai Anatogia Metitirane. Toe tasi lava se tatou tali agai atu le tali o le tatou fesili. Ai ma inu e mamao le ala. Praise God, praise God, praise God. Tali mai Mike Bretta, Agelu tau sami mate, ua tali le tatou fesili o le sami mate. Mea uma i le sami mate, fa mai e oo atu i ai le vai lea mai le malumalu, na ola mea uma. Aleluia, o le ata o lou soifua ma lou olaga e mate. Aleluia. Soifua pei ia la tate i totonu o le sami mate le olaga sa ta i ai. Ae ina ua tafe mai le vai magalo o le Agaga Paia pei ona faamanatuina i le aso ananafi ma lenei aso i Amerika, Hawai'i, Tutuila, o fea lava se mea o failotu faatasi i lenei aso, ua magalo mea uma i le tafe mai o le vai o le Agaga Paia. Faafetai Agaga Paia, o le sami mate. Ua tali le tatou fesili, o le sami mate. Le isi a tatou fesili, o le a le faiā le tupu o Saulo ma Apineru? Manaia, fai se toanai manaia mo oe ma le aiga i lenei aso Sapati, ia le aso e faamanatuina ai le Agaga Paia, viia le Alii, faafetai. Tai, ia le Alii. O le a le faiā a le tupu o Saulo ma Apineru? O le a le faiā a Saulo ma Apineru, ai ma inu, mamao le ala, lea e faapea mai o le taitaiau mai ia Anatogia. Tai, ia manuia le kaliuaku. Tuna ala mai a taitai aua Saulo. Ia Anatogia e fai ai le chicken soup. Sau chicken soup ma le suavai lale ua lale ua vela mai, lale ua susue mai, ia, ia le alii. O le a le faiā a Saulo ma Apineru? Ia, e uncle ma le nephew a. Jackie Soap, ia lena, o le isi faiaga o le Jackie Soap. Faafetai. Ia, ua tali le tatou fesili, ia lea na aumai e uncle toe, toe nephew, a. Lea faapea mai le agelu tau, o le uncle po o le nephew. Ia, o le uncle o le alii lea o, e uso, e uso le tamā o Apineru ma le tamā o Saulo. A, e uso le tamā o Saulo ma le tamā o Apineru. O lona uiga la le aualii e kausoga. Aleluia. Ia manaia foi le faaaoga atili ne i misi atu ia te au o le uncle ma le lona uiga afai la o le nephew o o o Saulo ia ia le tama lea o ia a o le aualii ia e uso la tamā e uso le tama la o Kiso ma le tamā o le tama lea o Apineru a e uso ia ia tamā o, o le aualii ia lona uiga e kausoga le aualii e uso la tamā ia i ia le alii ai mainu e mamao le ala. Ia manaia, faafetai mo le sagosago soup. Haleluia. Faafetai mo le supo sagosago. Ia na e uso kiso maneru lea tuna alamaia sa o lelei. Faafetai. Auso la le aualina e ina tausoga la le auso laiti ia o o Saulo ia ma le tama o Apineru, a le taitaiau, ae sao foi le ituna i le taitaiau. O le taitaiau, o le isi vaega na e faiā ai le auvaega o le taitaiau. Viia le Atua, ia faafetai, faafetai tama o le Vaigalu, tausoga lelei a tamaiti na o le Vaigalu ma tamaiti o Tahuhu. Viia le Alii. Praise God. O le aso lua, o le aso lua, na faia ai e le Atua laau ma vao manu felelei, sa'o pe sesē, sa'o pe sesē. O mea na faia e le Atua i le aso lua. Haleluia, sa'o pe sesē. Fai ai vao ma laau ma manu vaefā, ai ma inu e mamao le ala. Miliana, Miliama Ropati, talofa, talofa. Faafouina Tanielu, talofa o Tara. Ia, viia le Alii. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mā ia te oe le toeaina matua. Haleluia, o le aiga i Otara. Haleluia. Haleluia. O le aso na faia ai e le Atua O le a le mea na, aleluia, na faia e le Atua, aleluia, i le aso lua, o manu vaefā, ia, o manu lele, o mea totō, o laau, aleluia, tali mai ana kōlio sesē. Tune ala mai a sorry sesē. A faafouina Tanielu sesē sa'o. Sorry, le fa mai le toeaina sa'o. Tali mai foi ia le agelu tau sesē. Faatalofa atu Hawai'i, ia malo foi le sauniga ma le faalogo. Faafetai maua se malosiaga o le fanau a le Atua, e maualuga le viiga o le Atua i mea uma tatou te faia. Anatogia, sese, nanai, sese, ia, o le tali e sese. Lea la ua toe tatao atu le tatou fesili, o le a le mea na faia e le Atua i le aso lua? O le a le mea na faia e le Atua i le aso lua pe afai e te fai mai e sese? E le o manu ma laau na faia i le aso lua. O le a la le mea na faia i le aso lua? Toe faalautele atu ai le tatou fesili. Kopi tele oulua alii le aualii ia, le aualii ia, kopi tele le aualii o le ofisa ma le agelu tau ma le tama lea o, o le tama lea mai Falefa. Aleluia, aua le faatalitali. Leu tali mai Juna, ala mai ia, fai ai le vanimonimo, anatogia o le vanimonimo. Le a la le mea na faia i le aso lua? O le a se mea na faia e le Atua i le aso lua? Tali mai ana, anakolio, vanimonimo, anatogia, vanimonimo, Juna alamaia, vanimonimo. Haleluia. Ioe, e ese le kopi o le aualii ia, o le kopi ia. Topi toe tau faasese, aualii ia e le pasi suega sole. Ai mai inu e mamao le ala, Sa'o lelei Anatogia, sa'o lelei le ala i Tanumoa, tama ia e ese le faaleaga mea. Nanai feagaiga, faafetai mo le tali lau susuga. Haleluia. O le vanimonimo. Toe tasi se tatou tali agai mai, ia ona agai atu lea. Aleluia. Faafetai mo le teu fugalaau aumai i luga o lata laulau. Ia. Pei se teu fugalaau tu mai luga o se laulau a puaina lona manogi e le sau. Lea ua tali mai le teine mai Hawaii, Maretta Crichton. Aleluia! Ina ua tuua le sauniga, ia ma ua uma foi le faiga o le toonai, o le vanimonimo, ua sa'o le tali, sa'o le tali. Faafetai le vasega, faitau, faitau tusi, ia faitau, aleluia, aoao ma sailiili, malo, malo, faafetai atu i si a tatou vasega. O le fesili e sosoo ai, Na tago Iesu tuli lona au soo, tuli le au aposetolo e toasefululua e talai. Ae ina ua foi mai, ona toe tuli lea o isi tagata e toatele, e fia le aofai o tagata na na o taitoalua, fai atu taitoalua ma o, fai tou galuega, e fia tagata na e toatele na o. Ua uma le toasefululua, a ua toe faaopoopo atu le isi vaega o le talaiga e fia tagata na o e talai i le Ma ou te tuuina atu ia te outou le pule ma le mana, na o ma le mana ma le pule mai le Atua, e ala iā Keriso Iesu e faataunuu ai la latou talaiga. Oka sole. Aleluia! E toafia la le na o mulimuli atu toatele o le auvaega alii. Aleluia. Ia, Anatogia toa 70, uma na o le toa 12 a le au aposetolo e talai, ae fai mai, ia, malo le tapuai, omaia, te auina atu outou e pei o mamoe i le vaoluko, atamai pei o le gata, ae pot, ia, filemu e pei o le lupe, ae atamai e pei o le gata. Ia, tali mai Anatogia 70 oka. 12 faaopoopo le 11 mai ia June Alamaia, maua ai tagata e 33, oi e 23, a, 20. Ia, pe afai o le agaga na o le 12 faaopoopo le 11, 23. Tali mai ia Maretta Crichton, oh, malo, malo. A, la, le auauna, Brother Gray, hallelujah. E 70 ia te au, Pastor. Oi, faafetai, faafetai mo le tali. Mai Maleponi, aleluia. Faatalofa atu lenei taeao Melbourne. Viia le Alii, uina tau mai le malulu ae malo le onosai. Viia le Atua, ia. Lea ua tali mai le agelu tau 70 mai Saleaula. Oka, ea, ea, 70 plus mai Saleaula. Oi sole. Mea tau malosi a le sau mai Saleaula a. Hia, hia. Toe tasi tatou tali. Ua uma na auina le toa 12. Ia lea foi ua toe auina atu le isi vaega mai le e 70 tagata na o ma le agelu tau. O le ea ea ali ia le ea e sao ala o ka Saleaula le o ke vaai atu ali. Lea 70 faaopoopo ai ma le agelu tau le kio ala i ai le faaopoopo le atu mai tua mai Saleaula. Ua tali le tatou fesili e 70. 70 viia le Alii, praise God. 70 le autau o le manaoga lea o Iesu i le ausoo mai e o ma ia outou tatalo, e le lava. E le lava outou. Ae omai e o. O ma tatalo i le ana le faatoaga. Haleluia, ua sinasina le saito, ae le lava le aufaigaluega, ae omai e o ma valaau pea i le Alii, fesoasoani aumai se aufaigaluega. Ea, ea, e le i oo i Saleaula. Ia, ioe, na o tagata e leai ni seevae e le i oo i ai. Ia, afai foi la na oo i Manono, ia, faafetai, faafetai. Tali i le sao po o le sese. Tali i le sao po o le sese. Ua foi mai ia Ioane ma foi mai le ausoo o Peteru ma Ioane ma le au aposetolo. Omai loa fai ai Iesu, manaia le matou talaiga. Ae vaai, e i ai tagata la e faalavelave i ole la e fai le tatou, o le tatou, o le tatou talaiga la le fai e latou, o le suafa foi lena la latou e talaia i o. La le faalavelave mai, fai mai Iesu, ia, tuu pei pea i latou e fai lo latou fiafia, toe pei pea i latou e, haleluia, e faatino le latou, haleluia, sao pe sese. Faafetai Tuna ala mai ia Mareko 16 fuaiupu e 14, 70 soo. Viia le Alii. Na o ae foi mai le au aposetolo fai mai ia Iesu, sole la le fai e kalakala tatou talaiga mai Iesu tuu pea e ui ina tatou le tatou le i le tino a o le tatou aufaigaluega. Sa'o pe sese. Ia na Viia le Alii. Praise God. Ua toatele lou aiga, ua tele le saito, ua sinasina le saito. Hallelujah, o le manaoga aumai se aufaigaluega. Ta faafefea ona aumai? Tatou tatalo i le Atua. Aumai se aufaigaluega. Ua oo i lou taimi, fai ai le galuega a le Atua. Pe te so o se taimi e te molimau atu ai, so o se taimi e fai se tala, ia le tatou te mafutafuta lenei auli. Ia o uiga ia o le fanau a le Atua e fefaamalosi ai, ina ia faapea ona tupu le loto tele i le aiga o le Atua. Aleluia, fa mai o mai e o. Fa mai solo le ale fai tatou galuega i o isi tagata o tala ia a Ioane ma le au aposetolo. Iesu, o le aualii la le fa, la le kopi tatou mea la ma Iesu toe mea pea latou e fai uni tatou le o faatasi le tino a o lo o tatou i ai i le agaga. Tali mai Juna, sa'o pe sese Juna ala mai ia sa'o. Fa mai Iesu tuai pei pea i latou e fai le galuega. Tatou te le o i ai le tino, ae tatou te faatasi i le agaga. Ah, brother Faaofo, Gray, Hallelujah, ma le tali true. Ia, aumai le tali si tatou uso lea mai Falefa ma Falelatai, pei ia e sao toe sese. Faafetai, faafetai, tai matematega ma ia, o nisi foi taimi ua faaleaga mea, o nisi foi taimi ua, ioe, e ui ina te i ua maua ai se fusuaga a se isi. Viia le Alii. Ioe, se le manaia atu pei pea e o e tala'i. E pei a o tatou, tatou o atu sole, ua i tele nei mau assembly alii, ua tumu le mea i le mau assembly, ua tele le mau. Toe pei pea, toe pei pea o la tatou tautaua faatasi a le suafa o le Alii, ae mulimuli maua le tatou taui. Ana togia sao. Ai maino e mamao le ala. Vaiaiga ma vai tau mafutaga lau polokalame. Ai maino e mamao le ala. Faafiafia ai lou loto, olioli ai lou agaga, ia avea foi o sou sao ina ua oo mai lenei aso gafua, ia e te faalogologo ai a o agai atu le tatou polokalame, ia fai foi o se faasiliga malosi ia Vailale lea ua siva mai le agelu tau. Vailele ua siva mai le agelu tau. Ia ua la. Vailele ua siva mai le agelu tau. Faafetai ua tali le tatou fesili. Haleluia. Sao. Fai mai Iesu toe pei pea aua le faia o le tatou auso. Ua omai le auso fai mai la e fai e tagata la le tatou galuega. E a la matou o e e kapugipugi gutu ma aua le o e sue se lakou se lakou kama e, e kaukau ae aua le kaukau fua lou igoa. Mai Iesu leai, oka vai le siva pe ua uma na ai le pe ua faatoa uma na aai le au le le ofisa o le o le global alii. Haleluia. Oi sole vai le o a le a le ia ai foi sa ai se la supopato. Foi sa ai se la suapato po se la supopato. Ia po se la pato na saka. A a. Ea, ea, alii. A ou te vaai atu le siva mai alii a le, a le agelu tau. Siva a le tagata ua matua maoga. Haleluia, i le supopato po o le a le mea lea ua faapea mai ai le agelu tau. Faafetai. Ua tali le tatou fesili e sao lelei. Ia. O fea le igoa o le eleele na liua ai Iesu? Na liua ai Iesu pe na siitia ai Iesu, break na liua ai, a o o ma ona soo, ona fai mai lea o Peteru, matou te faia e ni fale se tolu. Vaai atu Peteru, a sole, tolu tagata, vaai o Mose lelei a le kakala, ma Elia, ma Iesu, ea, Jesus Master. So we're going to build a house, three houses, one for you, one for Moses, and one for Elijah. Ia, viia le Alii. Praise God. O fea le eleele na fai ai lea? Na liua ai Iesu, ave le pati e viia le Atua. Kemo Faumuina. Talofa, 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 talofa lava. Haleluia. Pole via vao, vea, vai, pole via vai, talofa, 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 misi atu oe, viia le Alii. Haleluia, haleluia. Na, pe i ai se mea ua ova ai le fiafia o le apos, o le agelu tau. Semeli Tita Tisavusa, talofa, talofa, talofa. Le laueleele na faapena ai Peteru, fai ni fale se tolu mo Mose le tasi. Aleluia. Mo Elia le tasi, ia ma mo Jesus le isi. Faapea mai Kaisaraia i Filipo. Kaisaraia i Filipo. Viia le Alii. Tali mai ai Juna ala mai a. Tali mai Anatogia o Ketisemane. Mauga o Heremoni i Kaisareia Filipo Tiuna Alamaia. Malo le onosai, malo tali fesili, ia malo foi suesue. Aleluia. Manaia fai sau api foi ia e fesili ma tali. Ua o ni tele o tatou fesili e, e tapolo aku le kele o taimi. Latu nei alu atu i lea masina, alu atu i lea tausaga faapena o mo mea nei mai le, mai le fia tausaga o mavae atu. Aleluia. E le toe tali mai foi ia ane, ia Anatogia pei ia o Ketsemane. Ia, la e faailoga fesili lava le tali lea, o le pei. Pei. Aleluia, aleluia. Ia, afai o le mauga o le feliuaina Tapora, ia manaia, manaia. O le mauga o Seira, Semeli, Savusa, malo. Ua tali le tatou fesili o Kaisaraia i Filipo, o le aai foi lea taua o Heremoni, o luga i ina na oo i ai Iesu i le mea lea ua agai atu ai le taua i Hezbollah, le mea taua o Hezbollah, o nuu o Isaraelu, nuu na a ua faofao atu lava e Lepanona, viia le Alii. A o nuu na o Hezbollah, ia o nuu tonu lava na i ai Tanu, le nuu o Tanu i luga le north, viia le Alii. Na Ia, viia le Alii, ia, ia i agalelei. Ia, ma le tagata na o KN Philip, Philip mai Manono, sole, e iloa e tagata le kaka magogo le ea sau falefa alii. La e siva a le agelu tau, malo, malo, ia le Atua o le tatou tali o Kaisaraia i Filipo, e ese le Kaisaraia lea na, lea na, na i ai ia le toeaina foi ia lele o O ai le igoa o le toa Konelio a? Konelio le taitaiau mai Roma, mai Italia. E se Kaisareia na i luga o le sami Metiterane, a o Kaisareia Filipo e i luga o tugutugu mauga, lea e faapea ai le tala a le faisalamo e pei o le sau i Heremoni, Totō ifo i luga o mauga o Siona, inā tonu lava na agai ai Iesu ma lona au, ma lona ausoo, ia, o le mea e taua o Kaisareia i Filipo. Faafetai. Aleluia. Ia tali le sao po o le sese. Tali i le sao po o le sese. E 400 tausaga na aumai ai e le na taitai mai ai e Mose le nuu e agai mai i le nuu o le folafolaga. Sao pe sese. 400 tausaga na taitai mai ai e Mose le nuu e o mai i le nuu o le folafolaga. Haleluia. 400 tausaga. Ae na omai feoti uma i le ala. Feoti uma i le ala ia lena. Viia le Alii. Praise God. Ea, ea alii, o le mea o te faia alii ia la aumai, aumai foi lena ulu puaa i si agelu tau, a lea foi ua toe, sole. Ea, ea. Tamalo e fiafia le auvae alalo a. Fiafia le tamalo o le auvae leaga o le mea na sa tau ai. Tamaloa o Samasoni. Semeli T. Samusa sese. Nanai Sao. Maretta Crichton sese. 400 tausaga. 400 tausaga na agai mai ai le nuu ae na faataatitia e le Atua i le ala e le i oo i le nuu o le folafolaga ona o le amio puaa ma le fai mea sese. Aleluia. Tuna L. Alamaia sese. Tolu sese tasi le sao. O le so i te faaosoosoa i se toeaina tali e ia te la e tago le toe mai la e kopi se toeaina sole. La e sao a tali e se toeaina o nanai ae nofo faasese. Le oso mai se toeaina ua tailua taitolu ana tali alii. Haleluia ona oe a le agelu tau le faasese. Haleluia. Semeli Savusa ma le tali sese, Nanai Sao, Mareta sese. Haleluia, Juna Alamaia sese, toe tasi se tatou tali. O le vai le aka le tagata lea so e ke fai mea leaga sole. Oe le tagata lea e faasesea nei le vasega sole. E le ua keke ma le kamalo gagai sole. Sese i Manono ma Saleaula, oi sole. Fa mai tama le wallaby ma le kangaroo e sese i Manono ma Saleaula. Oi, koi kiki foi ika mai le kenge magogo lea. O le tali, Brother Gray, sese i Manono ma Saleaula. Ae vaai le keke mai a se faifeau lele sole. E keke mai so la o tango le tama lea o le agelu tau ta'u i ai tala tali tali faaletonu i si toeaina na alu lea ata e mai ma alu siva mai sole. Ia, ua tali le tatou fesili, e sese i Manono ma Saleaula. Sese i Manono ma Saleaula. Praise God. O le a? O Ia, o le tali, o le tatou tali lea na alo atu nei, o lona, o lona iai e sese. E sese. Praise God. Viia le, le Atua. O ai le gugu ana le fanau lona atalii e le toe mafai ona tautala? O ai tamaloa na gugu ae faafetai o le tautala o lona atalii, oi o le fanau a lona atalii. Ia, aua e fa, fa, taumafai mai lava si toeaina alii ae faasese lava ana tali. O le aofai o tausaga na o mai ai le nuu, faafetai Tiuna Alamaia. Haleluia. E 430 tausaga sa i ai le ia na o le tala a le Atua iā Aperamo na faataunuu ina ua nonofo i Aikupito 430 tausaga, a o le taimi na omai ai le nuu e 40 tausaga lea na omai ai mai Aikupito e omai agai i i le nuu o le folafolaga e 40 tausaga. Faafetai. Ia, lea ua tali mai Marietta Crichton, Sakaria, Sakaria, o ai tagata ana le fanau lona toalua, ia e le toe tautala. Sole, ia vai lea, o lea ua oso mai ana e sese i Satupaitea. Tuna ala mai ia Sakaria, Mike, Agelutau, Sakaria, mai Satupaitea, oi sole. Semeli, Tanuvasa, a Savusa, Sare, Sakaria, a tama lea mai mai Sili, a Faaofo, Gray, Sakaria, Sakaria mai Saleaula mai ia Anatogia. Oi sole. Se le magaia alii. Haleluia, haleluia, haleluia. Ua tali le tatou fesili Sakaria. Fai atu le agelu, la fanau lou toalua, la tō lou toalua whanau mai sou atalii. E te whaingoa ia te ia o Ioane, ae oso le, ae oso le koiinga o Sakaria e fefe. Fai mea valea ae fefe. Fefe i mea sao, ae soga alu i mea sese, a la e alu kongo le falesa. Tapuni loa e le agelu ma le gutu ia zip your mouth. Fia ni tagata o o le popoi tonu o le falesa. Ia, vaai iā oe, vaai iā oe. Ia le mafuaaga nana le toe tautala ai. Ae ina ua fanau le tama, Aleluia, na ave i ai le feau tau mai se igoa o lou atalii, ia lena na faaigoa loa lea o le tama o Ioane le Papatiso, le toeaina o Sakaria mai Saleaula. Sole, ea, ea, alii, ea, ea, alii nanai. A pe a faapea o tamaloa fale fali. Ia, malo, faafetai. Haleluia. O le tatou toe fesili, fesili mulimuli o lenei aso, momoli ai le agaga faafetai. A fesili mulimuli, o le upu Pentekoso, o le liligi ifo o le Agaga Paia, a faanumera, o le a le numera e tutusa ma le aso Pentekoso? Haleluia! Le aso Pentekoso a tuu i lona faanumeraina. Haleluia! Aleluia! O le liligi ifo o le Agaga Paia, a faanumeraina e tutusa ma le numera a. Ia, malo le o ta fesili mulimuli lena o lenei aoauli. Malo, momoli foi le faamalo i nai aiga mai i le tatou aiga mai Hawai'i ma Tutuila Amerika Samoa e pei ona maua atu lenei vaega o le aoauli, ia ona o lo o faafeagai ma sauniga ma tapuaiga, ia a o lo o i ai faamanuiaga a le Atua. Haleluia, mafai ona aumai so latou sao aua le tatou polokalame. Momoli foi le agaga faafetai si o tatou aiga. Malo le faitau tusi, malo sailiili, ia malo foi tatalo. Tali mai nanai, oi sole muamua, ua ika, ua ika le faifeau. Ua ika le faifeau 50, numera 50. E tutusa ma le Pentekoso, Juna L. Alamaia, 50, tutusa ma le Pentekoso. Marietta Crichton, 50 aso, tusa ma le Pentekoso. Ana, o le aso o le Alii. Faamolemole, ia viia le Alii. Ia manaia le tali, a o le, o le, o le manino le fesili, o le a le numera, faanumera mai e oe, faanumera, pe 17, pe 5, pe 7, haleluia, a o le manaoga faanumera mai le aso e tutusa ma le Pentekoso, po o le liligi ifo o le Agaga Paia. Faafetai. Faafetai Leala i Tagomoa mo le tali. Viia le Alii. 50 tutusa lelei ma tausaga o Ana Matogia, Ana Togia, ea ea alii. Ia le mea foi ke ofo ke gofo fua oe faitau mai ia Ana, mai ia Ana faatoa 29, mai ia Ana Togia faatoa 29 ae oso mai e fai mai Aleluia, ua 50 tausaga o le, o le tinā tatalo. Ia, faafetai, malo, malo le, malo le talanoa faaleagaga, viia le Atua, praise God. Ia, ua tali le tatou fesili, momoli le agaga faafetai, haleluia, faafetai foi mo le loto faafetai ma le loto faatalofa i lenei aso, ia i ai le agalelei o le Atua. O le 50, 40 aso sa i ai Iesu i le, ina ua toe tu mai, ma le 10 aso na afio ai Iesu i le lagi, ona faitau tuufaatasi 50 aso o le aso Pentekoso lea. Viia le Alii. Ta'u o le aso o Pentekoso, po o le aso lenei na afio mai ai le Agaga Paia, pei ona faamanatuina i Tutuila, tatou ananafi, Niu Sila, Ausetalia ma Samoa, sa tatou faamanatuina ai, faamanatuina ai. Ua leva ona afio mai le Agaga Paia ae faaletonu i ta'u. Faamanuia le Atua i lou aiga. Haleluia. Agalelei atu le Atua maua se faiga malologa fiafia foi o lenei auli, ae le gata foi lea o latou i ai galuega taliu atu ma le fiafia ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.